Hake notice thanchano tuye osagango ostobol ground no aguli wo rally khalalmani ajago meeting khalalmani gathering khalalmani thanchani kok salaimani kabangma notice ni leaders ok phaimani hake amo Tripura ni news rok simi amono coverage khlailia kabangma notice ni dalbidal news rok ba amono coverage khlaikya tai kabangma ajago comment ni bisingtui chungnuka borok ekdom chajak bai tongbayo kabangma notice ni chini indigenous hai je tribe tongnerok haike manipur ni borok to tribe ya haipena borok chung hai indigenous no amoni bagi borok bor tongthok jago notice thancha angmani bagi tai kubuni budu dimasa gurkhali Garo, Naga, Arunachali, Dal Bidal tribe rok je notice tongne rok Tripura ni bade Tripura sani bade bo kabangma chajalai tonglaikya o thanchano nugui haki tabuk te kaisa social media ni bisingtui te kabangma notice ni media rok ni bisingtui amo kabangma thayono nugui tongo asamo 6ta community borok tribe status sani tongmani amongkha tai aham chutia morang matak Coach Bihar and tea garden je cha bagan rokhni hinjangmani age borok ST status hani tonga asamo bongni maximum population 75 lakh ngai hake amno tuino kabangma asamni tabuk je tribe tongnero ajagni indigenous tongnero wana jaglai chinta nangjaglai joli laijak borok tumani bagi himano asam je hapang rok omo je tabuk sani tongmani ST status borno rewi rekhakene je ajagani agini je tribe tongnero bodo dimasa karbi anglong je tai dalbidal tribe tongnero bongni je facility je bongni identity joto kamawi thangmanyai tumani bagi himale je tabuk phainai je ST status sanai borno rewi rekhakeno bongni se population bangmani bagi borong mango jagao joto kisu mambanyai hakya je agiu tongi tongne rongakai borok komori thangmanyai bongni ST ni facility rok joto kom manya borok percentage bongni zero ngi thangnai hake amno buduland rok tabuk ekdom joli laijak amoni baginya ajagani kabangma youth rok bongni Kokrajhar ni parliament obo sbai togiri baikha tomari bagi himala amo asamni hapangbai gdaljang no bongni ajago buduland territory ni je government tongnai rok central ni government nok bai hake borok amsuk bahai government no tongiba hapango tongiba hapangbai gdaljak ba borok Baiko ST status no rene naitong buduland ni je budurong ni je identity tongmani omono baiko sokomor naitong nei bongna aja kabangma joli laija amni bagi kabangma rally rok khlailai nugo buduland te kabangma je dalbida je tribe tongne rok tabuk je present tribe tongne rok tumani bagi himalaya je o tabuk ST status sani tongne rok borok UBC category ni hage borok tabuk jusino o ST status mani thanga ke kubuni je ayang Bangladesh ni phainero bongno UBC o danai age bongno nga tribe rong roi je tribe tongne rong nga bong nga kai komorjak amte haing nai hage amno tuyi chini Tripura bo belek wan chuktai chini bo nukhna kabangma ADC area ni thaijaga rok sekjagi tongmani omo nam ha ka bumung kagos khlaijak kre omo tlang sorkarok tlangi tongmani meni kabangma rubber baganok hai kabangma je thalik baganok Tripura saroni kabangma 6kani 7kani jaga tlangjak tongmani jagani kagos kre ni Tripura saroni ADC area wo amo kuno kaisa thai present ni kre kabangma Tripura sani kabangma ADC area ona amte heingi tongo ayang Bisramganj phaching rogo nukuna a je thai rok joto general tlangjak tongmani hake amo chini Tripura saroni kabangma ajago seat tongmani chini Tripura saroni assembly wo Tripura ni assembly wo haika amrok joto general thangpai bage kai butingna amo sana naingyang nok joto ni sijak Tripura saro haika amte haikeno kabangma borobo Tripura saroni ST to naimia haika o ST naimia ni karoni no borok kabangma kisa kai boro amo general tlangna nai tungu haike tumani bage male borok to ADC area o to borok habimiya or jaga dokol khaimiya borok or korol nirmiya bong borok rong no ayang ni borok to burung phai tongo haika amte haikeno kisa kai Tripura sarok tabuk khlaijagi tongo hake engei mano asamni haipano engei mano o jaga bo jung jusino tabuk khasi anga ke Tripura sarok bona jaga bo ST status nama haike kabangma o jaga bo bunyo ST status rekha kenyo chini Tripura sarok ses komori thangmani haise chini je kok tomani chini identity tomani hake amano tuinar tam sanamu chung comment bisinte ki shahar mano o video no sajaka like redi share khladi channel no subscribe khaidi bell icon click khaidi je pro katalang video dawo nong noro notification sognya ne bage hake jotono kaham tongbai di thancha tongbai di kulumka hambai